mau belok kanan kita tinggal naikin tuasnya ya teman-teman ya. Ini tuas yang ini teman-teman, kita naikin itu ke kanan, kalau turunin kita ke bawah seperti ini teman-teman. Naikin ke kanan, turunin ke bawah. Nah, cuma seperti ini teman-teman. Nah, habis itu nanti langsung bisa dibersihkan, kita pel ulang lagi pakai pel yang udah bersih seperti itu teman-teman. Semoga bermanfaat. Terima kasih, anjay.